Estatutu rai no merkadu mak sai fatór ne'ebé impede empreza nasionál sira atu harii fábrika iha rai-laran. Empreza ida sei hetan benefísiu bainhira harii fábrika rasik atu halo produsaun iha rai-laran, no benefísiu sira-ne'e sei ajuda dezenvolvimentu ekonomia rai-laran no kria kampu servisu ba ema barak. Bainhira empreza nasionál sira harii fábrika, sei dada investór rai-liur atu bele mai investe mós iha rai-laran, no bele ajuda lori produtu sira ne'ebé prodús iha rai-laran ba merkadu internasionál. Tuir Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Munisípiu Dili, fatór ne'ebé impede emprezáriu timoroan sira atu harii fábrika iha rai-laran mak estatutu rai ne'ebé la klaru no merkadu atu fa'an produtu. Ita haree ba daudaun rekursu finanseiru Timor nian ne'e, agora daudaun iha mudansa di'ak ona, banku mós fasilita, só ke ita iha problema maka rai. Rai ne'ebé maka agora títulu ne'ebé maka ladún seidauk klaru, espera katak ho nonu governu ne'e bele atribui ona títulu rai ba timoroan sira ne'ebé mak iha. Ho nune'e sira fasil para atu hetan empréstimu ruma husi banku para bele fasilita emprezáriu sira bele la'o, bele harii konstrusaun, mas nia la iha dezafiu ruma ho rai ne'e, ida-ne'e mak emprezáriu timoroan sira hasoru. Aleinde ne'e, tuir emprezáriu timoroan sira, emprezáriu timoroan bele harii fábrika, maibé merkadu la iha atu asesu, no mós burokrasia ne'ebé naruk impede timoroan atu harii fábrika rasik. Tenke hanoin mós katak merkadu ne'e, ita atu bá fa'an iha ne'ebé. Se ita foti kréditu iha banku, ho investimentu ida ke boot, maibé ita bá ninia estudu, bá fizibilidade estudu nian kona-ba ninia benefísiu, ninia retornu, kuandu ladún hatudu dehan buat ne'e di'ak, entaun ema mós labele oho an. Tanba ne'e neineik, kuandu ita tama tiha ASEAN, merkadu kuandu loke ona, i depois mak ita haree fila fali. Burokrasia ne'ebé naruk mós afeta mós ba investimentu iha rai-laran, liuliu ba parte fábrika nian. Iha fábrika nian ne'e mós ita presiza atu iha laboratóriu nasionál ida urjentemente. Tanba kualkér produtu ida ita atu prodús. Tanba mundu agora modernu, kualkér produtu ita bele prodús. Ita presiza, ita bele halo de'it sentru repacking de'it ne'e, ou raw material mai husi liur halo produsaun ne'e. Maibé ita agora daudaun ne'e ita-nia sample sira hotu ne'e tenke halo teste liur, halo teste Indonézia, halo teste iha Austrália, ita la iha standar ida ba produtu sira-nian. Antes ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria, Nino Pereira, liuhusi konferénsia ba imprensa hatete, governu sei hala'o espozisaun Dili International Trade Expo tinan 2025, ho tema Make It and Brand It, ho objetivu atu promove produtu potensialidade iha setór hotu ba partisipante sira ne'ebé sei partisipa iha espozisaun ne'e. Maibé oinsá ho Timor-Leste nia fornesimentu ba produtu sira-ne'e, bainhira ema hakarak atu prepara produtu ho estok barak. Dilma Suzeti, GMN.